Aduh, jatuh segala. Dipukul ondelnya. Jangan dong bang. Del, pindah aja Del, kita ke sono Del. Lu istirahat dulu dah. Duduk di situ ya. Lu diem nih. Nah di sini aja dah. Ya diem ya. Dasar lu. Diem di sini apa? Lu minta digendong. Nah udah gua gendong lagi nih. Gua gotong-gotong nih, joget-joget. Nah enak kan Del. Ya, enak dong. Aduh, ya Allah lagi tak. Aduh. Balonku ada 3 Ya daripada jatuh mulu gue pakai Del ya. Ntar habis dipakai gue ajak lu joget-joget nih di samping kuda, di pinggir kuda. Nah enak kan joget di pinggir kuda. Ada kuda tuh, lihat tuh kuda tunggang. Nah kalian udah pernah naik kuda tunggang belum? Cobain deh naik kuda tunggang. Hai guys, ketemu lagi dengan si Ondel nih. Baju saya lagi baju kuning nih. Saya mau nyobain nih naik delman. Nah ini delman nih. Abang-abang tukang delmannya nih. Abang-abang tukang delman. Iya deng bener abang tukang delman. Ya bang naik ya. Nah. Balon kuping semua yang beli kagak ada. Hah? Siapa tuh? Si Ondel naik delman. Hai Dut, sini Dut, ikut naik delman gak sini? Cobain naik delman, berani gak? Sini Del, lu jangan naik delman, gak boleh, nanti jatuh. Sini lu. Gak mau, orang aku mau naik delman masa gak boleh, gimana sih lu Dut? Sini lu, kalau kesini gua kasih balon nih, mau nggak balon pink? Sini, mau nggak lu? Ntar joget-joget nih kayak gini, joget-joget bareng kita. Aduh gimana sih orang dibilang gak mau, masih ini aja nih. Udah dibilang aku mau naik delman nih, delmannya abang. Ya bang, mau naik delman ya bang, boleh ya bang. Udah sini, dibilangin kita joget-joget begini nih enak nih. Biasanya kan kita joget berdua. Ayo sini lu, mau gak sini? Kesel gue jadinya Dut. Udah lu pergi aja sono, lu joget sendiri aja, bawa balonnya, gue gak mau. Aduh gimana sih ini si Ondel, gua kasih balon gak mau. Aduh. Udah sono lu pergi aja, jangan di sini kalau nggak mau naik delman. Sono. Serah lu Ondel, terserah lu mau naik delman, mau naik kereta, mau naik pesawat, terserah lu. Mendingan gua pergi aja. Nah, balon gua aman. Dia pergi juga ya bang ya. Kasihan. Gua bohongin padahal gua nggak mau naik delman, gua aja takut naik delman. Mendingan gua juga aja sendiri di sini. Nah, jaga-jaga di sini juga bisa. Nah.